whakalea sion wahe tolu e stolu pe on whakalea I he paki motu aen pelea Sisu o pehange kia teia koe mooni o kou tāla ke te koe ka pau I kai fanau'ifo'ou ha tangata I kai au pito mamata ia ke pureanga e Otua ngong le reo Sisu Christ na whai e sione tolu o wahe tolu e vesi na kulau te uto e whakaangoat pe Pearea Sisu o pehange kia te ia koe mooni o kou talat kia te koe ka pau I kai fanau'ifo'ou ha tangata pe ko ha whewhine kai au pito mamata ia ki he pureanga o e Otua matua ka apasia ki he Otua pe a whaia e whakapa ki he ngaahi tu'unga kotoa ku o si awhaki he kamata'anga o e whehui angani ka tukpe mua ke whai pe ai KUOPAU ki he ngāua pe aku o si whai he Otua mātau tolu pe a whai ai mawhana ke kau whakataha mo tau tolu he pōni tok lawei pe ta koe tau ura kamatain he tauni pe a ko whiawhia pe I he whainga maari e neongo ku kai koau iau tāu ke whai ngāua koe ni. Ka whawhitai ku tautui pe ku whakapolo kalamai pe he Otua pe a koe Otua pe ku ne toi ngā wei ai pō koe ni. Ke a uatu ene wholwhola ke ngāhi wheitu ko toa pe au tāu pe a totonu ke au ki ai. I siulai o e tau ko o si nā kulawa mai o tau kau whakata pe a nā ku whaka rikai e mau ki polo kalama mau whai whoki. Mau polo kalama evangelio si astonga, mai mau ki lai pepa pe mau ngau ea ke kui pe ko toko ni ofi. Pa koutu pe ko pāhia e mau kautama ni paki pe ko whakarelu e fo angaha no tautou ai whehu I koe ni he mau ki whanki whakarelu pe koe paki whai whakatoko nā ki. O whai ai pe whehu I koe ni pa koutalangi koe whehu I mahu inga taha ia I mahamani. Ai koe ki whai whakarea whehu I o pehe. O kuke whakapapau I. Te ke alu ki he wani I hao mate. O kuke whakapapau I te ke alu ki he wani I hao koe te ke mate. O reo te ke mate po ni ku whai tau mea. Ka koe whehui ia. Ke whapapau te ke alu he wani hao te ke mate ai. Mahalo pe e tokoni ke whakatoha ngai. Ko hano mahu inga. Hano mahu inga ke tau whakapapau te tau oki he wani. Kau e pe ki mea koe ni. Fu'unou e mo'ui. Tau mai tohi tapu, ko tau e whitinoa, pe kapai a ua walu, ko e whainga taa pe, tau whekuki mo ia. Te tau mai pot ngai mo ui, ku holo tūku ngā o e mo ui, e tau tūnga whaka amana koe ke tau mo ui, e māku lahi e suka mo e hāfua e umea koe ia. Tau ku holo kakai tangata ia, me he whit ngofulu o arupeni o ngofulu tupu. Koe hau ik whawhine pe, mau fulahe nau loto rerei. Ko nau tolu pe, kei tū he whit ngofulu. Aia, koe tau mo uia tau tau he nia, nou au pito. Ka koe ospe koe e tau mate, pe te tau toi tuu hakerewa, ki he mo ui ta e ngata. Koe uhi ngai koe, ma uhi ngai koe ke whakapapau, pe te ke alu ki he wani I hao mate. He ku mahu nou e nia, ki taim si pe tau no whatau tohe ni, pe tau mate. Koe toi tuu koe, I he osi e tau mate pa tau toi tuu hake, koe mo ui ta e ngata ia. Pe akua pe feitu uia.
Koe o si ilo, koe whakapiko no tau tala he aho ki he aho. Ko heri, moi mamahi tae ngata. Ko he wani, moi fia tae ngata. O koe te whakam koe ke mamahi tae ngata. Ko te whamanatu atu, o koe ke whahamate ia I heri. Ka pau nai pēm, ange koe ngahi, hufanga whakatapu, koe ngahi mahaken I, wau ke whainga tā moe la ngā pēr, o mi rewa whainga rea koe nia, I foi mate. Ko heri ko whamanatu atu, o koe whahamate ai. Koe mamahi tae ngata. Koe toe he tau ni, koe oi he tau kahau, koe keke he tau. Tae ngata. Pea koe mahui koe mea koe mahui ngāi. Whakapapau e wheitu koe teke mo'ui tae ngata ai. Ko heri pe ko hewani. Ka pau ko os whakapapau teke au ki hewani, whakawheta. Ka pau o te eki ai, ko tau toko o te eki ai. O kia pe whainga maari e ia ki a koe moau. Aini ku whakarea mai e Sisu. Koe mo oni o kou talahatu kia te koe. Ka pau e kai fanau'ifo'ou hatangata pe koha whewhine pe koha taha pe e ikai au pito. Whakamamawhai mai Sisu. E ikai au pito mamata ia pehu ki he pureanga o Otua pe koha he wani. Pakatau ki whola marangai. Hange pe koe na kulau. Ai mau ki tohi whoko mau. I lai pepa ku mau ngai aki. Pati ke toki whemau koe ke totongi koe ke peke ke alo malanga ia Sisu mo uikio. Ko whambe ke ngā e ki pe aki tohi. Ai au koe pe mau whanki whihui o ku ngāwe aki ai pe au tokoni pe ki he ngāwe. Ai koe whai whihui whoki o ku pehe. O ku ke whakapapau te ke alu ke he wani I hao mate. Ka pau ku iyo, whawhetai. Ka pau ki kai, tau kau tau tolu he tala noa he whiawhini. Pea ke whakakau ai, ko he ke osi e tau malanga, whaka osi, te upore I koe. Pe ko whewhetu ku pau ki ai holoto. Ka koe ulak whehui koe te tau awhe ki ai, o pehe mai. Hame te uwhai ke ualuai ki hewani. Ko hae whaunga te ulawa ke ualuai ki hewani. Ko ki tari, aini peko uasi ho tau whola malanga. Te aha toi whaunga ia whola hanga tonu mai a Sisu. Ka pau e ikai fanau'ifo'ou. Aia koe whaunga koe ke tau aluai ki hewani, te tau lawai ki hewani, koe fanau'ifo'ou. Pau koe ka mea ke toi area I he siasi, pe koe area I he kakai. O koe ka mea ke toi area I, koe fanau'ifo'ou, koe foi whekau pau ia a Sisu. Koe ke te whemea ke toi area I, pe talasiti I. Koe foi whekau hanga tonu ku o mai ke whai. Pea KUOPAU ke whai ia. He ka pau e kai. O si whakapapau mai ka ke lawa ki he wani. Whewi uloa ki ia, ha mea te uwhai te ualai ki he wani, KUOPAU ke fanau'ifo'ou koe. Whewi ua rewa ku pehe, koe hae fanau'ifo'ou. Koe hae fanau'ifo'ou. O si ai pe whoke me ai ai whai whekau heni, mo ene uwete, ai pe ki whai mea koe he kau ko malanga. Koe fanau'ifo'ou, koe kau, pe koe whanau I ki he whamiri o Otua. Pate whatonga I, sona me ulak vestaha ua. Vestaha taha pe he, nai hauia ki hono kakai, ka nai kai mauia hono kakai. Vestaha ua rewa pe he, ka ko kinau tolu kotoa pe, ka koia kotoa pe nai mauia, uhinga ka Sisu. Koia kotoa pe nai mauia, nai whaki ke te kinau tolu, ai monu ia, ke nau hoko koe whanau ai Otua. Ka koia kotoa pe na e mauia, maua Sisu, na e whaki ka te ngau tolu e monu ia, ke nau hoko koe whanau ai Otua. Ai koe whanki mea aku mahino mai henu. Ulu aki, koe whaerei mai koe tau tolu, whakamore koe koe whanau koe ai Otua. Hei ilo koe whanau ai, mape ko setane.
O rewa pe ke tau toki whai ai fo i ngā ue koe o tala mai. O rewa pe ke tau toki mau a Sisu. Pa tau toki inasi rewa he fo i monu. Koe hoko koe whanau ai Otua koe fo i langi makehe. Koe fo i monu ia. Pea ka pau koe whanau I fo'ou. Pa mahalo pe koe mo foi o koe mo toi whanau ia taha kimu'a. Maha pe koe whanau I motua mo whanau I fo'ou. Whanau I motua ai. Whanau aho koe nai whaere au tau wha birthday ai mo I tau kaureka. Aho ia nai whaere ai kita ki mamani. Ai koe whaere I faka kakano pe ia. Whaka materie. Mea koe tokanga mai kia ho tau folfola he fia fini. Koe whanau ia oi mo ui hoto lau maari e. Aia, koe ulak whanau I mai koe kita ki mamani. Koe ke pure koe kia, koe ke kau koe ai. O wale pe koe ku whanau ia koe ai kotu. Heongo ki mātu ai. Ke pure koe ke, pau kante ke kau koe ai. Whakau kau ke mea koe ni, ka parna at ke pure he whetu te ke whaere koe ki ai. Mahalo kai ke te tau osiko toa pe ki parasi. Koe whanau I fo'ou o ku ke pure ki ai o ke whai tu uni ki ai. O ku ai, o ku ke pure ke whiri ke oa te ke alu ki heri. O ku ke pure ke whanau I koe ke whamiri, ke kau ke whamiri o Otua, koe hika ke alu ki he vani. Koe tala noa koe ni ke hange whuke whainga pehe ni se mau mau a Sisu, tari a Sisu koe whuke whamea pehe koe foi whakaukau koe foi rea whakaue siriana pehe koe foi rea whakapentekost koe foi rea pehe ngā ke MAMAFO'OU ai tari o Sisu koe mau e eiko Sisu ki ho moi o whamana toa koe foi rea whakatohi tapu ia. Koe whanau I fo'ou, koe foi mooni o mai he tohi tapu, pea whakainohi no mai, ai whaunga koe te tau wau si ai whanau I fo'ou. KUOPAU ke tau tari a Sisu. KUOPAU ke tau mau a Sisu ki he tau moui. Koe ki whairea koe nu, o ku ngā koe e sione, wahe ulak koe stahaua. Ka koe ko tō pe na e mau ia. Hange, koe ni ingnau pe, hange whaingofu a. Ai fu mea mahu inga ke te alu ki he wani ka te whai ki fo I rea pe mau a Sisu. Ai kono whakarea taha koe tau fuakawa mo eiki. Mau a Sisu. O te mau a Sisu, o koe rewa koloa ku teu mai e eikia maata. Pe te inasi rewa he ngahe monu ia koe o hoko koe whanau ai atua. Ka koe uhipe ke whengai nge ke tau nofo whakatoa ngai ai mamafa mo mahu inga o ki fo I rea o ku te whai. I he te mau a Sisu. Aho tahani ma o a kosi taha hiwa walufitu. Aho ia na umari aises. Aho ia na whaia e ku fuakawa mohoku mari. Ke mataha. Ke utau. Koe konga rewa fuakawa upe, te uwhai rewa e au, ai fu I rea koe ni, ki hoku mari. Hoku mari foko, mansiu. Ai te uwhai rewa I rea upe heni. Ko au te vita Feke Mafi, o kua uma koe mansiu. Ko umau koe he ahoni ko hoku waifi mo oni. I he tutu ni ma oni. O whakatatau ki he ngāhi tohi. Toki wete e he mate pea osi. Ka koe foi fuakawa ia o ku te whai koe mea koe ne kau tau tupu te kai fu mahino'i ka motolo mea koe kou tala noa atu. Neongo, kua lahi hono mau o ki foi fuakawa koe ni. Pea kua taku tokua kau nai ngahi tau maka ne fit ngofulu tupu nai
nai pehe ko tongani ko fika ulaki he mea ko vete mari he Pasifiki. Mau family he Pasifiki. Ko tu pe ko tau whakalaka mea yo. Kai ke tau ke fika ulaki, mau tau fika fiha. Ka koe tau tala noa ki he fuakawa au ku te whai mohoto hoa, ke whai e tauhi aki. Me ata tau pe ku te whai ki hoto e ko Sisu kalaisi. Ko ki whai rea whai ngofua pe ia. Ko umau ko e Sisu pe ku te whakawhi ko e Sisu ki haere mai o awhio i he ku mo ui. Pe ku te inasi rewa i he whai monu ia ko ia whai kia tala noa. Kai ke toi vei ua. Kai ke te toi whai ki ta fu kato'anga, pe te whai tānaki ai whatuhanga ai fu lea mamafa, ke whakailonga ia ke foi, ai foi yo wau molu malu e te fuakawa ki hoto Otua. Tu foi rea pe kita, pe awhio i he Otua hotoloto, moi mo oni i he te mo ui. Kua te maua Sisu ko hoto eiki mo hoto whaka mo ui, pe kamata pe he aho koia. E te hoko koe whanau ai Otua. Koe talanoa, ko whambe ke whai ki talanoa koe ni ki he tangata koe ni ko sione Wesire. Na whaere i he tāwhitu noa tolu i England, i Pepi Dania. Ko neongo mātua, ko Samuela, pe mo ene ai ko Samuela ko Susana ai fai ko Samuela ko fai fekau he England sas Englandi fanau na to tahiwa i to tahani ma ben na hao mo ui ka wai asione pe mono tehina ko sare si Wesire kege Huna huke University Oxford, ko University aho ko ia, tālao aho ko ia. Pea, na keke na toi kehe me tau tupu anga mahino'i aho ko ia, ngaahi mea na nau manako ai. Kai alu pe taimi mo tokoni a Samuela ene tamai, o tau whakatokanga kia sione. Ke ulu ngā pea moe to'onga, pea moe ni ngā ue koe whaiwhikau. Whai pe, pea moe ne tau whakaloto i pea sione, ke whaiwhikau mua, ke hoko atu ene ngā ue. Rotonga e nahi o university, na aloa sione o tokoni ki hene tamai he ngā ue i kai ngalotko nei ai. Pea whotu, rotonga ne mamau, whotu rewa e Saresi Wesire, e nau ki kalapu. Hange pe koe mea koe na Scripture Union koe he ngahi ako. Au ki kulupu lau tohi tapu pe. Hanga he kakai he kau ako o api ako. Na hanga rewa whakahingoa ki kalapu koe ki kulupu whakamao ni oni koe Holy Club. Aya koe ki whahingona nau aina do koe fo i manuki. He koe nau mea na e whai koe matu aki nofo ki he lau whakaaho e tohi tapu. Moe lotu he aho ki he aho. Whakamao ni oni e nau mo ui tokoni ki he masiwa. Na nau toi whotu mo ki whangi api ako ke ako ia e whanau koe a kakai tūhau sia e aho koe ia. Nau, pia ui rewa a ki kulupu koe ki kulupu whakamao ni oni, ki Holy Club. Ka koe fwoi manuki na e whai he. Kai ke, whokmai asiote, whokmai asione Wesire ki he ako, ki api ako, pe hoko atu rewa e ia hono tataki. Kai pe ke tuku ai tokanga a ene tamai ki asione. Sai, taha fitu ua walu. Whanofa e whikau rewa asione Wesire i sas Englandi. Hiri whakinima. Ta fitu tolu nima i ngahi mea mahuinga na e hoko si pekia ene tamai. Pea nofo rewa whakaukau asione ke ngau e whakamisinare ki Amerika ko tokolahe kau palangi ku nao no fo i Amerika. Pe whakamrea wa sione ke alu ki ai o ngai whakamisinare ke kau palangi i ai pea moe kau initia. Fola wa sione na whatape mo Saresi Wesire. Kai ke ne iloi koe folau koe ia
e we iai e he otua e ne mo'ui. Lolotonga e nau folau, nau folau whata mo kulupulotu me sia mani ka kau molavia. Nau lotu whakata, nau lauto i tapu whakata. Lolotonga e nau folau tō e a wha. Na e lahi a wha, pe ki whakairi fia. Ka kaiko he wakana nau mate mana wahe kauai e sione musaresi e iri fia. Kana e whakamo'oni'i e sione ai mea whakaofo lolotonga ai a wha. Whakatonga ia te kulupulotu mo lavia, hange koe kia mea e hoko. Hiwa whakawhetai pe ia, koe kia hana hoana toke a wha. Oho vare a sione. Fifiri poka, osko ai a wha malope unau hao. Pe hao rewa eke ange ki kāinga lot koe ni. Kai ke mau mana wahe. Nā ngoto e waka ka tau mate. Ko tāri koe ai ki kāinga lot koe ni tānge ke sion. Kai ke mau mana wahe ke helo mate. Ku mau osia usia ai ngofui mea koe ni e ua. Uloaki ku mau mau e nonga. I he mau muta. Tau bepo ka hae mea e hoko. Ua ku mau osi mau e pau. Aho bete mau mate ai. Hange ko fui fehu ko nu tau fai ko to ve ua a he wania aya na hana to pa ka ngoto wa ka ngoto he os mahino fe tu de na woki ai fai e na utari kai whakatupu ho ha ai ki he mo'ui asione wesire ko mena ho ai asione o ko si nofo ke whakama oni ene mo'ui aho ko tope ku lau toi tapu o ku kai tuku ene lotu faka aho o ku ofa ki he masiva o ku tokoni ke tuku hausia ko he mea ku toe ko he mea ku tohe ne mo ui o ku ma o he kau mea koe kai ke ne ma uia eia he ku kei hoha ape so ko e awha wiri fia na mate ko he mea ku misi e ne mo ui Folau ai peo au ki Amerika. Fai pe ne ngā uhe. Kai mato o me hono loto ai mea koe ni. Tau fetu tak pe moi kai ngā loto koe ni kau Molavia. Fai pe pe foki mai. Mua mai a saresi foki ki Britania, ki England. Tok foki mai na puke. Kone foki mai ka asione Wesley ki England ni. Alo ai ki hono toko ua ki a saresi. Me a whaka aho wāre nai hoko ki ai. Alua tue ki ai, ku tokoto, kako ne tala loto mai e sione. E sāresi wesire, ku ne osi mau ai fo inonga moe pau ko ia. He ngā lolotonga nofo na wai, pea moe toko taha, me he ki kulupu lotu, ko tangata ko pita pola. Aya, ko mea pita pola e, nai whai, ko hono, toko ni ke nea u ke whainga mahino mo whainga pauko ia o e mo'ui. Keke, whanau e tala noa, toko ni lahi a pita pola ki he mo'ui a sione Wesley. Aho wa wha o me taha fitu tolu walu. O sia foi o se foi tau hongo fulu. Me hono hirifaki nima. Whatonga me koia. Hirifaki nima he taha fitu ua walu. Aho, nai toki whanau'ifou ene mo uia nai, koe aho ua wha o me taha fitu tolu walu. O se foi tau hongo fulu. Ka koe pongpong aho koe ni koe nima heng a sione pa kone fola na lau he pongpong ko ia ko ua pita wahe uluaki vesi wha ai peho no whakarea aia kua whoaki ai kia tek tau tolu a ngaahi mea o whalahi au pito mo whakaofo ko uhi ke mou kau ai ko uhi ke mou kau ai i he anga whaka Otua I ho mou hao me he kovi o kui mamani
i he hori kovi ko ki foi vesi na ne lau he pongo ia nofo o ana ua ki he ngai tala o whalahi au pito mo mahu inga ai Otua o teu ange maana Follow si pehe aho ko ana ne toi lau tohi ai he lea na e whai e Sisu ki he tangata na ne whihui koe ki ai koe hae whikau lahi taha whamatala he si ana whihui ene pou ki he tari mo whamatala a Sisu pe whai a Sisu whihui rea koe ni o i kai te ke mamao me pure anga o e Otua he whiawhi aho tatau alua sione Wesley ki he ako tohi tapu mo i kulupulotu a pita pola e whiawhi ko ia pe koe lolo tong na koe ni alu ko ia na kai ke whi alu ia na e ni mea na e tokange alu kai whai pepe a alu koe ni tala noa koe i he ne ki tohi noa na ne pehe ai lolo tong ai lotu mo nau whiwahai a ki he folfola na ne ongo i e mawhana makehe i hono loto pea ne ongo i ai mo oni ki he ne mo ui o i whakamore o e ne ngaahi anga hala pea ne whakapapau i ai hono loto mo e ne mo ui ko i mo oni ko mo ui pea whakamore e ne ngaahi anga hala i he ofa ata ai Otua peki ai a Sisu man aho ko ia wau si ai e sione Wesley fanau'ifo'ou e ne mo ui pea ne inasi ai i he mo ui o ku pau mo e mo ui o ku nonga ka koe huinga u tala noa ki ai tō lai tau tolu ka kai lotu tau tupak tau toi tongan ko whunua lotu Kau tau pehe pe tau tore te tau o ki he wani. Ko whakamanata te mea koe ni. Koe sia si koe fui kautaha. Kono whakarea whakawhaingofua koe kautaha. Neongo whakamahino he toi tapu. Koe whiohi anga pe koe tākanga ai ka kai tui. Pe koe sino koe ulua Sisu. Ka kono whakamatalo whakateknika re. Koe fui kautaha. Pea koe tukunga pea o e kautaha kono whakailonga i hataha u whalalaanga pea ku ange ki ai e lakanga pea ku hiki e lakanga koe au ke whai whekau aloha ke ni ho paresteni pe ko hafua ngai lakanga mahu inga ka koe ke ane whelawe ana e mo whehui kou tau tala noa ki ai koe me ai fo i kulupu ai kautaha hono whakamahino'i ai mahu inga koe o i taha u whalalaanga koe fanau'ifo'ou koe foi firi e mo foi tutuni whaka foi tui a au mo au kai whakapapau iai e ta alu ki he wani o inasi he mo ui ta engata ko whambe o koe ke tō mui ia koe ni ihe e tau tōku o siri whakinima ka koe mea koe ni ki he mea koe ni o tau tāno kei oi fanau'ifo'ou o e mo ui tau mo no fo pu tau tole fo langi mea mai fai fkau fai pe ospe tau tongi mamani ka palo mes mai ai Otua kwange ko vesko na lau ko e sione Wesley ihe hengi o ahua fa me ta fitu tolu walu wanga hitala ofa lahi ai Otua tatari mai matau to kau toi pe foi mea koe ni toi foi mea koe ni ke fai e koe ai foi tu uni ke fai e koe ai io ke fai e koe ai whakawhe io Sisu na tau mo uno foa he pehe ku tau osi pau i he ngāwe peia o e lakanga ku tau iai i he ngāwe peia ai tūnga maalunga ku tau osi iai kou kore at whakatoka ngā iange ko he wani u kai whahao whakawhamiri ki ai o kai whahao whakakulupu ki ai o kai halakanga pe koe kau maalunga pe KUOPAU ke whai koe foi tutuni mahu inga koe ia KUOPAU te ke whiri koe ki ai
nge beko sione vai ulak ve sta hawa kai longa ki nau tolu na e mauia ilonga ki nau tolu na nau taria sisu na foki ke ki nau tolu ai monuia ke nau hoko ko whanau atua mandu ke whanau atua ko Otua ko tu ia ko o hewani whanau ai Otua ko whanau ia o hewani pe mau inga ke whakapapau to kamata ko o tau fo ko ni tau hiki fo no ngai fie mau ke whakapapau ai hala te tau fo ai I he tau ko ni tau tolu kau talavou tau tolu kau fine mui mana tu uka ke tatari mate ke motua ko me ko mau inga ko ai fai ho tu ni lolotonga hau ke ma o fai nga mari mo ui hei kai tatari ai mate ke matu tu pa fai ho tu ni mate o kamate me pepe o alu ke kai motua ko ia ku mahu inga ko fefe tu o ku ke ai ko hanga o ku ke fai mahu inga matu aki mahu inga ke fai e foi tu ko ni lolotonga ai fai nga mari ku ke mau ki fehu whaka osi. Hamea te uwhai ke ua usi ai. Ai fanau'ifoo'ou. Hamea te ngā te uwhai ke ua usi ai. Whatua te ngā whai mea koe ni e ua. Oloaki. Tui. Tui whakapapau ke a Sisu kalaisi. Na e pekia ke whakamore ho anghala. O te vei ua. Ko lea na e whae paula ki he sela, ki he pirisone I Filipai. Pōwhoko I ana e tuk pirisone paula mo sailos. Mo fuik whae na lotu pe mo na hiwa whakalotu I pirisone. Tō mo fuike, mato o matapā, awa matapā pirisone, ngangana mo e seini mo hona nima. Aha ke sela si o mai ku awa I pirisone, whakaukau ia kua hola I kau pōpula. Kamata tahona kita sela. Tāwhi mai Paulo, I kai mai henpe. O ware ai sela hai whahinga tangata pe, maa whahinga mare ke alu kai ke alu. Pena tau whanongo pe ki he malanga mo yako nake a Paula. Hai sela taki mai a Paula mo sailos. Pea tu ulu tui pa whai lea koe ni ki anau. Hongo eiki, ko hongo populai, hongo eiki. Ko hame te uwhai ke umo ui ai. Tarange Paula ki ai. Tui ki he eiko Sisu kalaisi. Pea te ke mo ui moho whare. Uraki ngā weia. Hau eiki mo tau kāinga. Tui, whakapapau, o te vei ua. Tui ki a Sisu kalaisi. Ko ho eiki mo whakamo ui. Na e pekia, ka ke mao e whainga maria, pea o mao e whainga maria ki he wani. Uraki ngā we tui. Ngā we hono wā ko e lotu. Ko te lotu, o tari ai whakawhe ku whai mai e Sisu, whakawa he tolu e si wanoa. Wakai kua utu he matapā o tuki. Ka pau e whanongo he taha ki hoku reo, be to o e matapā ki a te au, te uhu atu ki a te ia, pe te makei nanga whakataha moau. Aho kotoa pe, pō kotoa pe, taim kotoa pe, koe mea pe a Sisu uk whai, koe tuki he matapā holoto. A Sisu koe o pure he mea kotoa, au kai ke ha mea whai ngataa ki ai. Mea pe ni taha kai ke whai e Sisu, kai ke lawa e Sisu ke hu noa ia ki holoto. Ko koe pe te ke lawa whakawa holoto, ko koe pe te ke lawa o whakawhi e Sisu ki ho moui. Ka tau inasi I he tari io ki he whehu I mahu inga taha. O e tau. Ku ke whakapapau te ke alu ki he wani I hao mate. Whaingo fua e tari ia. He koe ka mea ke toi areai e kulu pūpu ka areai. Ko koe pe ku ke osi ilo hono lerei, ku ke osi ilo a hono nunu a kovi. Heri mo hono mamahi tae ngata. He wani mo hono fia tae ngata. Whaambea e koe, kamata'anga I tau koe ni.
tau whenga ke tari e fui whihu I koe ni. Whenga ke pau e tau tari ke whihu I koe ni. Kou tui. Ka pau te tau lawa o tari e whihu I koe ni. Kai konga lahi. Mahal pe osko tau palpare maia. Koe whakaukau. O kua whoke ongo mea. Tau talanoa hen ki he wani. Aia ko he wani te tau toki mate. Pa tau toki oki ai. Pea tau toi talanoa hen ki he mo'ui ta e ngata. Koe mo'ui ta e ngata. Koe te mau pea Sisu. O skamat pe mo'ui ta e ngata ia hen. Koe hano mau inga o teki ai ke tau whai mo mo'ui ta e ngata. Ko taheno no uhinga. He koe tau inaspe mo'ui ta e ngata. Ko hafua, ku asimai ufua ia koe o lau maria I he tau mo'ui. He koe mo'ui ai kakai koe u nau mau ai mo'ui ta e ngata. O hamaya ai fua koe o lau maria. Pakai ke toi kina ulu e mātu ai api. Hono whakau I tau tolu whanau. Kai ke toi futokolahi mo whare one, mo hua tori. Kai toi whai e fu ke ia whakakorisi. Kai ke toi whai hono hono ui ngaki I holoi hingo ai kakai e ni he whakamo'ua here ti o mo TV. Ko hai uhinga. Koe uhi koe kakai koe o tau talanoa kei koe kakai nau mao e mo'ui ta ngata. Pe aku hamai ai to'onga mo'ui o he wani. Ihe nau iho nau api, ihe nau to'onga, iho nau kolo, pena mo nau siasi. Ko hono uhi ngaia, o kumahu I ngai hono uki, mo hono whenga ke ave ai ongong le rei ke feitu kotoa pe, ainu kuongo si ai, Sisu e fetu ngingila. Ke ave ke a watu ke ngahi tapa kotoa, mo matu foko tahaya ngahi tutu ni koe ke tau whai, KUOPAU ke whakakakato, kai toki hoko mai a whakamui. KUOPAU ke au ai folfola ke ngahi feitu kotoa peo maamani. Kai tau talanoa tau tolu. Malo pe e nea au ke ngahi feitu kotoa pe. Ka aku mahu I ngaange ke au ki a koe ki holoto, ke au ki au ki hoku loto. Pe au talangofua ke he foi whekau hanga tonu koe o mai e Sisu. Ku ke whapapau te ke au ki he wani. I hao mate. Ko kore atu ki foi mea koe ni. Kai te whemai ke te aiha tau hiwa. Kai te whemai ke te aha ki foi whaka maa whan. O stotonu ke maa whan na koe pakapau kai ke maa whan. Whai mo ke momoko. Kau whai atu ki foi whehu I koe ni ki a koe. Ka kou kore atu ke whakapapau I ai ho moui. Ko koe, kua ke whakapapau I ho moui, ho o tari. He kamata'anga oe tau malanga mo ngawe oe whai tau ngawe oe tau fo'o koe ni ua whitaha walu. Ko koe ku ke whakapapau I ho tari, o ku ke whie alu ki he wani, pia ku ke iloi ai mea koe ke whai ke alu ai ki he wani. Kou kore at kou pore I koe. Tuha ke olunga. Tau tolu koe ku motoku mo o si whai e foi tuku pā koe ni, ke hano mau ana koe tau toi whakamama whai pe e tau pore, mo e tau tuku pā, mo e tau fuakawa, ke tau maua Sisu ke tau mo ui, kai o te veiua ai ap ko he wani te tau iai. Kou kore atu. Ko koe ku ke oswaka papaui te ke kai aha aha te ke mate ai te ke alu ke he wani. Kou kore atu ke tuha ke olunga. Malo. Ke tau lotu. E Otua. A koe ku ke awhio I mea kotoa pe. Ku ke awhio I pe e mau mawhana mo momoko, e mau aluatu mo foki. Ka ku ke awhio I e tua ho mau vai. Ka ko ho mau lotoe, mau whakaam kotoa, pe aku mau tuku pā, ke mau tari e awhiona ki he e mau mo ui Sisu. Fanau'ifoo'ou ai e mau mo ui, pe mau hoko ai, koe whanau ai awhiona. Koe kakai oi api ko he wani. Whakawhetai e ke mau koloa. Te whakawhetai a ho tataki mau tolu. Koe lotu ia mo e mau whakawhetai. Ia Sisu kalaispe koho alo, ka koho mau whamo ui. Amen.